Oke, sekarang kita unboxing. Unboxing apa? Unboxing inilah Stahlwerk 880 dengan feature IGBT inverter teknologi dan high quality. Satu lama-lama lagi kita buka sekarang. Oke, kita melihat apa aja. Kita buka. Oke, kita buka dalamnya. Oh, apa ini? Wah, sini ada kartu garansi. Garansinya ada manual booknya. Dan oke, di dalamnya terdapat apa aja nih ya? Wah, Produk kacamata. Oh, ini kaca las. Ada foldernya. Ada tali, kabel masak. Nah, sekarang kita mulai untuk mengetes hasil dari las-lasan. Nah, di sini saya memakai listrik dengan daya 900 watt ya, yang berasal dari rumah saya. Coba kita pakai dengan kawat Elektrod E 13 dengan diameter 2,0. Sekarang kita coba untuk modifier ban ya, ini ban traktor modifier karena ada part-part yang patah. Oke, kita coba.